yatruku rawatib kama urifa wa la yatruku salat ad-duha wa hiya rak'atani aw arba'atun aw ziyadah wa la yatruku tahajjud wa ihya ma bainal isya'aini wa rak'atai subhi fa innahuma khairun minad dunya wa ma fiha wa yadkhulu waqtuha bi tulu'il fajri shadiq wa huwa al-mustatir dunal mustatil. Ini satu pasal tentang nawafil. Nawafil dari asal kalimat nafalun. Nafal bermakna ziyadah, tambahan. Maksud tambahan berarti yang lebih daripada pokok. Karena sembahyang wajib pokok. Berarti sembahyang yang sunatnya adalah tambahan bagi kitanya. Maka gekun dalam bahasa fikih atau bahasa agama dengan istilah nawafil. Nawafil jamak dari nafilah. Nafilah arti sembahyang sunat, sembahyang tambahan, sembahyang bonus. Sembahyang limang yang jika pokok. Hana sempurna iman dan Islam dannya yang hana ada kerjakan. Adapun nafilah, nawafil adalah sebagai bonus atau tambahan. Dalam hadis kudusi yang riwayat oleh Imam Bukhari, Allah ne pegah yang paling mencintai hamba Allah, yaitu ketika hamba mengerjakan amalan yang Allah wajibkan. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma iftaratuhu. Jadi tidak mendekatkan diri seorang hamba kepadaku bi syai'in, dengan sesuatu. Bi syai'in, dengan sesuatu, ahabbi, zikr bi syai'in ahabbi ilayya, yang lebih aku cintai, mimma iftaratuhu, daripada yang aku wajibkan. Nanti tanya menyepelai bergegalak li Allah ubud ilai tah yang gefardukan yang wajib. Kemudian lanjutan hadis tersebut, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Senantiasa seseorang hamba mendekatkan diri kepadaku dengan nawafil sehingga aku mencintainya. Ternyata pertama untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan buat wajib, yang kedua untuk menggapai cinta Allah keritanya harus dengan nawafil. Hati hang madangan bu wajib tu. Nya bu wajib yang jika pokok. Nya hana ada pubut hana mengkira be ya. Hana ru lampagu kata. Ngan lih ta pubut buat wajib. Nah, ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Senantiasa hamba didekatkan diri kepada Lun, mendekatkan diri kepada Lun dengan mengerjakan nawafil. Berarti nawafilnya adalah salah satu sarana atau jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dia tanya pupuk yang wajib yang pokok toknya hana kenlam orang mendekatkan diri kepada Allah. Tambah lagi tanya tajak zikulam dia. Tajak zikula atau tajak kuliah, cuman tak jaga sagai baik nak pernah absen, tepat jam belajar tanya hadir di lokal, nyan dengan guru dengan wali kelas dan enggak tanya kan. Cuma hana to, pingin ada tajuk bonus ke? Ya ke tete ulang tahun ke nyan tablo baje, tablo lah cendera mata, teolo raya tajuk hadiah. Yang kan dekat dengan nyan. Tapi hanya sekedar terjaga tanggungjawab, paling anggap murid yang baik sagai. Berarti semati tamang lokal, hantam absen, hadir tepat waktu. Tapi gaknya han dekat dengan tanya. Tapi siro wali kelas atau dosen baru terikat dengan tanya mahasiswa atau murid. Ketika tanya biasa nak tajuk-juk pemberian. Maka al-hadaya rasul mahabbah. Hadiahnya adalah modal untuk terbangun rasa kasih sayang. Jadi modal untuk terbangun rasa kasih sayang Allah berlebih kepadanya harus terdekatkan diri kepada Allah dengan mengerjakan amal ibadat yang merupakan tambahan, iaitu nawafil. Karena ia disebut dalam hadis kudusi, ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba.
Jadi hana pun melumpo tanya to Allah, mia hanya sekedar jaga yang wajib-wajib tu. Wajib-wajib bagi kita jaga, nyampi beberapa gahli saja. Hana tambahan-tambahan. Ya pelai betul dengan Allah, payah benar amalan tambahan. Karena amalan yang paling utama adalah sembahyang. Dalam hadis riwayat Ibnu Hibban, Nabi nebegah as-salatu khairu maudhu'in faman syaa istaksara wa man syaa istaqalla. Sembahyang itu adalah maudhu' yang ditetapkan oleh syariat, sesuatu yang syariat tetapkan yang paling terbaik. Di antara amalan yang ditetapkan dalam agama yang paling terbaik adalah salat. Karena oleh syahadah langsung salat. Faman syaa istaksara wa man syaa istaqalla. Siapa yang mau silakan perbanyak, maka sembahyang sunat mutlak di hana batas, dan siapa yang mau silakan kurangi. Jadi karena sembahyang sunat ini hana ge wajib, terserah tanya. Mau tanya. Nya kerencana ni bela, sembahyang bela. Nya hana ke bebek. Maka ini pelai gepegat sebuah pasal tentang nawafil. Wala yang bagi dan tidak sepatutnya bahawa meninggalkan oleh seseorang akan nawafil. Hana wajar, hana patut tanya. Dah tinggal sembahyang sunat, dah batasi diri sembahyang wajib tu. Fahiyya jawabir lil faraid. Maka dianya nawafil menjadi pengganti kekurangan, penempel. Mengganti kekurangan bagi sembahyang fardu. Nak kurang bacut pada sembahyang fardu, alian kadang-kadang hana sempurna, kadang-kadang hana huzur hati, kadang-kadang hana khusyuk, hana fokus, bisa ditempeli atau ditutupi oleh sembahyang sunat. Jadi yang dah apa kedudukan sembahyang sunat. Wal fardu ra'sul mal, sembahyang wajib itu modal. Wan nawafil bimandilatir ribhi, sembahyang sunat dengan kedudukan keuntungan laba. Jadi mia sembahyang fardu yang sikap modal dasar ke laba. Laba adalah sembahyang sunat. Berarti mia tanya hanatam sembahyang sunat ke NU bepah pulang bangkai. Pulang bangkai tak hana laba. Mia sembahyang fardu bitan nyan berarti tulak tung tinggal item tapua tanah modal tanah kabe bak laba jana putan yang wala yatrukur rawatib, dan jangan meninggalkan ia seorang akan rawatib sebagaimana telah dimaklumkan. Rawatib berarti qabliyah dan ba'diyah nyan hanggebi tinggai. Malah dalam Fathul Muin begah seandainya tanya betul-betul tua meninggalkan sembahyang fardu tapi bubek tingat, yang nak tingat wajib qada. Yang betul-betul tua hana tingat, yang dengan kebiasaan dapubut rawatib bisa menjadi pengganti. Jadi pengganti fardu yang tinggal. Tapi mio ketika katingat, yang wajib qada kembali. Dan baik meninggalkan seorang akan sembahyang duha. Wahiyat yang sembahyang duha 2 rakaat atau 4 atau ziyadah. Nak pendapat sampai 8, nak pendapat sampai 12. Bak lele riwayat. Yang adalah sembahyang watazaan matauro ka mulai naik. Yang sembahyang duha. Wala yatruku tahajud, dan jangan meninggalkan ia seorang akan tahajud dan menghidupkan barang antara maghrib dan isya. Di tahajud yang ibadat paling utama, ibadat yang menjadi da'bus salihin, kebiasaan orang-orang saleh. Tahajud beda dengan qiyamul lail. Mio qiyamul lail mulai pun dari le insya ke kira qiyamul lail. Maka li ulama sembahyang ba'diyah insya ke pertama lang qiyamul lail. Lebih umum qiyamul lail daripada tahajud. Yang tahajud sembahyang sunat waktu malam yang disyaratkan oleh tertidur. Tahajud khusus, qiyamul lail umum. Qiyamul lail mencakup ba'diyah insya, qiyamul lail mencakup sunat mutlak, qiyamul lail mencakup tarawih khusus Ramadan, qiyamul lail mencakup tahajud, qiyamul lail mencakup witir. Adapun tahajudnya khusus ibadat sembahyang sunat beroleh tertidur. Walau tertidur sebentar, kena woi pantan tengok di alam matona 5 minit tengok, tapi betul-betul tengok baik selio. Nyan teruk rumah kajut teman tahajud. Yang penting malam ya orang je kita nak jana tahajud liasa. Ini syarat boleh tengok. Kalau tengok nyan ka karena sebab untuk
sunatkan sembahyang tahajud. Dibeda antara tahajud dengan qiyamul lail. Maka dalam bulan Ramadan tarawih kita dalam qiyamul lail. Jadi qiyamul lailnya mulai dari isya pun, ba'diyah isya yang kita dalam qiyamul lail. Sembahyang tahajud masjid oleh isya yang qiyamul lail. Sembahyang sunat mutlak qiyamul lail. Dan juga hanggebi tinggal menghidupkan barang antara dua isya. Ya biasa sebahagian besar ulama sembahyang antara maghrib dan isya ke kategori dalam sembahyang awabin, malah yang truk 20 rakaat bilangan ji. Yang untuk menghidupkan antara maghrib dan isya. Karena termasuk wate-wate utama dari boh wate. Yang kali biasa lembegah boh wate utama, golong subuh sampai subuh, le subuh sampai syuruk, golong maghrib sampai maghrib, le maghrib sampai isya. Yang boh wate utama. Sehingga barang kata sembahyang 2 rakaat mentang antara maghrib dan isya untuk terhidupkan antara isya dan maghrib sama lagi ibadat 12 tahun. Jadi lihat ganjaran-ganjaran pahala rahmat Allah yang diberikan pada boh wate tersebut. Dan 2 rakaat subuh atau biasakan rakaat fajar. 2 rakaat subuh dalam hadis rakaatanil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Di 2 rakaat subuhnya termasuk sembahyang sunat yang hana pernah ditinggali Nabi baik dalam rantau maupun dalam hadir di kampung. Tapi nyo rawatib lain Nabi nak ditinggal mio dalam rantau. Tapi mio qabliyah subuh Nabi hantam pernah ditinggal. Maka inilah letak keutamaan qabliyah subuh atau sembahyang fajar. Maka bahwasanya 2 rakaat subuh khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia dan apa yang ada dalam dunia. Wa yadkhulu, dan masuk waktunya 2 rakaat subuh dengan keluar fajar sadek. Jadi tambang sunat 2 rakaat subuh atau 2 rakaat fajar pada kaitan mata subuh, hanjit juga dalam mata subuh. Ziban imsak bab surah puasa nah. Imsak kan dalam azan subuh. Yang dalam je sembahyang qabliyah subuh, boleh azan kaitan mawate. Kaitan mawate, kaitan bi fajar sadek. Fajar sadeknya fajar yang menyebar, baik fajar yang memanjang. Sebab ni ada 2 buah fajar, fajar kazib dan fajar sadek. Biasa 15 minit atau 10 minit yo golom itama mawate subuh, nyan bak gaki langit ka penguh, tapi penguh ni metop memanjang. Nyan fajar kazib fil. Yang fajar sadek menyebar kiri kanan. Yang fajar sadek mati masa bajan rumput tengah langit, tengah jam kan. Tapi ya. Cahaya ji, penguh putih ji mana. Ungkalan ada sebahagian ulama-ulama di dunia, termasuk ulama dari Lebanon. Ulama Lebanon ungkalan agak model urungan han gemumat bak jam. Kamu pernah naziro ulama dari Lebanon natayan ya intat tu malam gedeh Banda Aceh karena singgah gua ke pesawat dong semaya badan tiji urang lam masjid kau baca Fatihah ada yang kuimum gaya aman tengah jeng ulangnya tengah jeng anda patih je mal tetap gedeh ulangan jadi ayu si yang mumat lagi menulis najib mak bak jem langsung ulangan tu mentang na je benda-benda menandi dah fikirnya mutek kita baca dalam kitabnya kupulomnya ini mandum bak jim. Pina sebahagian ulama bak gop yang hanggemat jiman tetap yang balangit gede. Yakin ke bejak sampai truk penuh-penuh meter dari kamu parkir motoran ya jingu ulangit. Ya jingu dia ke nak beri penguh kah baru gatung wudu. Ada le lama tadi kalau baca Fatihah angku imum gak mentang jingu nangis nak sembahyang le. Andum berarti kepetun bila ke jamun. Anjir roba-roba. Faslun fi salatil idaini, ini satu pasal tentang salat 2 hari raya. Wasalatul idain sembahyang 2 urus raya nya hukum ji sunan muakkad dan menjadi syiar min sya'iriddin. Syiarnya simbol. Simbol kan. Setiap agama kan memiliki simbol. Salah satu simbol agama Islam adalah pelaksanaan ibadat hari raya karena waktunya berkumpul ubina manusia untuk melaksanakan ibadat sembahyang raya. Wa yura'i fihi, dan memperhatikan seseorang
padanya sembahyang hari raya akan beberapa perkara. Yang pertama, takbir salasan, takbir 3 kali berturut-turut. Maka berkata, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Yang enggak ajarkan lagi yang menduduk na tambahan-tambahan ka walau karihal zalimun, walau karihal murtadun. Yang hana dalam sunnah, cuman ada ditambah dari sebagian orang. Cuman miota ikhtisar, miota amal lebih baik simpan dan batasi lagi yang na dalam hadis. Baik tambah-tambah lain. Miota ni tambah hotel lang tempat lain baik itu nama takbir malam raya. Yang takbir yang disunatkan berturut-turut lehega. Aladum pega hana giyu yang giyu lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira je langsung. Baik Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Yang kaput kelileh. Wa yaftatihu dan memulai akan takbir pada malam fitri hingga syuru' fi salatil Id. Jadi malam raya fitrah atau malam raya puasa, yang mulai takbir leh ilup matauro sampai kena tamang lam sembayang. Ketika kalih sembayang, kamulai sembayang nyan ka piuh nalai takbir dah. Beda dengan sembayang dengan raya haji. Wa takbir yaumin nahar dan takbir raya nahar, raya kurban. Wa yaftatihu memulai ya seorang ahli subuh ura Arafah. Nyo nas bahagian masyarakat ana mufhum lom. Malah nas sebahagian yang dimenasah ke takbir ura Arafah, na yang pep-pep urang hai pu kai takbir kalau na pengumuman raya. Padahal ura raya ura raya haji kan malam mulai takbir subuh ura Arafah, ura megang. Ura megang kan di subuh kah? Harus sunatkan. Gimana? Fikir kawal raya. Karena muno hana mufhum, dia kata hana mufhum dan urang praktek. Kadang kan tak anggapnya kah salah kan? Kiban dia al-mar'u aduwud lima jahul. Seseorang itu musuh bagi apa yang dia jahili, yang dia jahilkan, berjahili. Seseorang itu menjadi musuh bagi ketidaktahuannya. Jadi miata hana tak tepu je ke musuh dia. Jadi tena orang takbir orang megang yang bisa saja kata pegah gok liran sesat. Pani awak liran sesatnya hana menjanjang kai takbir. Kata pakat pulit ramai-ramai. Ada itanya hana mumpum. Al-jahlu bagaimana al-mar'u aduun lima jahul. Kan maka ino mulai takbir uro raya haji ahli subuh uro Arafah sampai akhir uro ke-11 fi akmalil aqwalnya menurut pendapat yang paling sempurna. Jadi uro ke-11 itu uro tasyrik yang le uro 10 Zulhijjah uro raya pun, uro kedua uro 11 Zulhijjah uro tasyrik pertama, uro 12 Zulhijjah tasyrik kedua, uro 11 Zulhijjah tasyrik ke-le. Itu raya keput lah. Artinya letat ge takbir wataji lebih panjang punya uro raya haji. Wa yukabbiru dan mentakbir ya seorang ahli salat fardu. Wakilah dan kenki akibat nawafil aidan ahli sembahyang sunat pula. Jadi ahli sembahyang fardu gedahului takbir ile baru lanjut dengan wirid biasa. Biasa dia disalim kena wirid astagfirullahalazim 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 Allahumma antas salam minkas salam. Nanti baru subhanallah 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 pimnya uro raya nyan dahulu takbir le. Nanti baru sambungnya baik takbir cik takbir tok nyantan atau menduatan. Jadi yang lebih hebat dahulu takbir le. Jika dahulu ada yang jaring-jaring baru buat time biasa. Nasib nya talbiyah. Kita nyata umrah ataupun haji oleh sembahyang fardu kan zikir le giyu talbiyah le. Nyatanya sedang dalam ihram. Menan le salim labbaik Allahumma labbaik le ulang melega paling kurang baru baca wirid biasa. Raya lain sit dahulu takbir le. Jadi dalam
urang raya haji na istilah takbir mursal dan takbir apa sebut muqayyad. Takbir mursal takbir lepas. Artinya hana ge kait, hana ge ikat, ge tentukan. Takbir muqayyad takbir yang ditentukan bu ahli sembahyang. Menyo takbir yang ditentukan bu ahli sembahyang nyan menyo dari lih sembahyang raya sampai habis huruf tasyrik. Nyan takbir muqayyad. Jadi ahli sembahyang fardu atau ahli sembahyang sunat menurut sebuah pendapat. Adapun takbir mursal nyo mulai dari uro Arafah sampai uro kena sembahyang uro raya haji yang takbir mursal. Takbir mursal lagi urun takbir bak jalan kena. Papa yang tak nak mid dung rata jurung rata jalan Allahu akbar malam raya. Yang takbir mursal. Makna mursal hana ge kait atau ge tentukan waktu bebas. Nya takbir muqayyad ditentukan waktu. Jadi mulai uro lu sembahyang uro raya haji sampai uro kedua kelih dan uro keput nyan kan takbir rata jurung rata jalan, tapi takbir oleh sembahyang tu. Ini beda ya. Maka nak bak khusus bak uro raya haji pi, khusus uro raya haji takbir dibagi dua macam, na takbir mursal, na takbir muqayyad. Faistahabu disunatkan akan mandi dan tazayyun indal khuruj. Artinya mandi dan menghias diri ketika melakukan keluar rumah. Tubit dari rumah untuk hadir ke masjid atau ke lapangan buat tempat pelaksanaan sembahyang Aid, sembahyang raya. Disunatkan mengeluarkan kanak-kanak wal ajaid dan urang tuha. Urang muda, anak darah, anak beranak. Anak beranak disunatkan sibian wal ajaid. Karena miaurinang mentang muda ataupun anak darah lebih le membawa fitnahnya hanagat tubit ya sembahyang raya lapangan ataupun masjid lebih hegat di rumah. Fitnahnya berarti dapat memancing hasrat orang lain. Termasuk memancing inan roh kalan, tapi kalan yang je ke harim. Ya kalan terpintar baik mupuk dia tajak napu. Mesti contoh ji gara-gara getubit sira urang yang memiliki paras yang cantik adapun tubuh yang seksi bisa memancing orang lain untuk ditatap gaknya. Sehingga tanya tena si pupu yang broken membuat tanya tertarik biasa kan sira kan tetan belum awak gop. Kalau leh tu posingnya nah. Kan berguna jatah roi sira kam tambah sira tu la ilm. Jika ambil cukai la ilm Yang kena masuk menimbulkan fitnah. Kan masuk fitnah no broken fitnah kali macam nasid ke bermakna fitnah syirik. Ya wal fitnatu asyaddu minal qatl yang bermakna syirik. Jadi mendatangkan broken hal-hal yang haram ataupun jika sebab terjadi perkara yang haram. Mio getup roh habis hana sabat je urun tup aurat na dua macam. Na tup pisi aurat, na tup aurat, na bungkus aurat. Mio urang pakai baju ketat yang gebungkus aurat kan getup. Nya tanya tup aurat berbeg meri lekuk. Di tanya mesti pakai baju raya baju raya kan meri lekuk tubuh. Punya meri lekuk tubuh nyan gebungkus aurat kan getup. Nya bungkus kena tak meri. Nya berbeg meri. Nya getuk ana upu saik ke jaga sabat ino. Nya kan yang cerita dengan tabu ino yustahabu. Berarti nya orang muda orang darah hana yustahabu. Nya getubit aman daripada fitnah hana harim. Nya menimbulkan fitnah harim. Pula nya pasti menimbulkan fitnah. Mah nak sunatkan kan nya urun tuha kesunatkan mano ajaidnya jamak dari apa kan ajud atau ajizah ke orang katuha urinang katuha pat anak yu kalan mesti maksud ji hana mesti pet baik kenan kan je cara tak buat tanah baik tak kenan mai kita yo lagi habangnya ada kelewat. Cuman sebenarnya sama dua uraga merinang sama, cuma uraga hendak perintah tup
Karena katanya le isyagal kana le kesibukan syu'ulun ni luar tu. Maka nak perintah tu, tapi misalnya naji lagi bab-bab tu aurat dia minta depu naurinang sedang memandang tanya kan wajib tu sit. Dia dengan taduk kalau naurinang sedang memandang tanya dengan penuh hasrat. Nya wajib tu bro dia tanya minta depu. Hanya tak biarkan. Hanya tak biarkan tanya genikmati le urang yang berbeza jenis sedang memandang tanya. Wajib tu bro mah nak bedang urinang arti nama kagutubit na urang yang pandangan hana tetap YouTube bro. Nya tanya agam hana perintah kan tanya urang memang aktivitas yang di luar kan keluar rumah. Ketafi hukum. Wa istahabu ay yakhruja min tariq wa yarji min tariq. Disunatkan bahawa keluar daripada sebuah jalan dan pulang daripada jalan yang lain. Yang dalam fikih naga tamahlam watejak pilih jalan yang lebih jauh, watewa pilih jalan yang paling. Wa istahabul khuruj ila sahra, disunatkan keluar ke tanah lapang. Jadi walau nama masjid tetap sembahyang raya lebih dekat bak tanah lapang. Ama ge sembahyang istisqa. Kecuali yang nagat bak tanah lapang di Makkah dan Baitul Maqdis. Di Makkahnya dalam Masjidil Haram lebih dekat atau di Baitul Maqdis, kecuali dengan na'udhur ujian. Mungkin sembahyang di lapangan kerana kau ujian. Yang kelam masjid atau musalla. Dan watai sembahyang padanya sembahyang in antara terbit matahari sampai zawal. Tekedihan menumpuk sembahyang pukul 8, masyarakat mesti sibuk baru nak siap watai pukul 10 atau pukul 11 mentang jid. Penting kalau mazan luhu. Waktu dhabhi li dhahaya, dan watai sembelih untuk kurban mulai antara tinggi matahari dengan kadar 2 rakaat dan 2 khutbah hingga akhir urut qiblah. Jadi itamang watai sembelih mulai lewat kadar 2 rakaat. Nya gekait lagi nyo artiji seandainya hanaso sembahyang raya haji hana gepegat sembahyang raya li masyarakat. Nyan watai untuk sembelih berkalewat kadar 2 rakaat dan 2 khutbah. Nyona gepubuk sembahyang pada minit abi watai sembahyang, pada minit abi watai ke khutbah. Katakanlah khutbah 5 minit, sembahyang 5 minit, 30 minit. Tim yang kalewat 30 minit kaji kat semesti. Jadi hana syarat baru sah si kurban berkali sembahyang. Pusi yang syarat kalewat watai yang dalam watainya cukup untuk melaksanakan sembahyang. Dia hana syarat benar sembahyang raya. Si kurban mentang tu hana sembahyang raya sah. Yang penting gesi berkali lewat kadar watai untuk sembahyang. Wa istahabu, dan disunatkan ta'jil sembahyang adha li ajli dzabhi, demi untuk melaksanakan sembelihan. Nyor raya adha lebih hegat dapat awal sembahyang. Tapi segera. Nyor raya fitrah tak ke li ajli tafriq sedekah, karena untuk pembahagian zakat fitrah sebelumnya sembahyang urut raya fitri. Jadi no beda. Menyo sembahyang urut raya adha nya berbagah Melayu. Lajib pukul 7 tengah 8 paling telat kata Melayu. Menyo sembahyang fitrah urut raya fitri tak ke bacut pukul 8 dah dengan kurang. Supaya orang yang merumpak bayar zakat fitrah buklam mantang nak kesempatan enggak bayar fitrah. Sebab menyo kalih pelaksanaan sembahyang urut raya baru ke bayar fitrah yang kaitan ke qada kali ada. Tapi kesempatan kurangian kah? Maka kita ke bacut. Anian gesunatkan imsak lam nya sembahyang raya haji nyambe baju makanan nilai imsak tunro le. Ane lu sembahyang tu baru makan minum. Nya sembahyang raya puasa nyan gesunatkan makan nilai baru tajak masjid. Karena untuk mengabeda bahawa bengahnya kali puasa kau raya. Maka dah makan minum nilai mengabeda. Bab baru-baru kali 10 euro atau ka 20 kurung euro. Dah tenduk tapi dah puasa. Miur raya haji sunat imsak, miur raya puasa sunat iftar, hana sunat imsak. Wal yakhrud nas mukabbirin, dan hendak keluar manusia dalam keadaan membaca takbir. Tajak dari rumah sampai truk masjid yang dalam keadaan baca takbir, baik tajak kosong mana. Wa iza balagal imam al musalla, apabila sampai imam ke tempat sembahyang, la yajlis, jangan duduk dulu.
Kahana jelas. La yajlis, jangan duduk dulu. Wala yatanafal, dan jangan melaksanakan salat sunat dulu. Wa yaqta'un nas, dan memutuskan oleh manusia. Berhenti, mana memutuskan. Berhentilah manusia akan melaksanakan sembahyang sunat. Jadi otetro imum bak musalla, baik le geduk dan baik le sembahyang sunat. Sebabnya menantruk bak musalla berarti ka langsung pelaksanaan sembahyang. Bagi kalau lagi sembahyang wai khutbah. Yang sembahyang raya wai sembahyang. Berarti menantruk ku imum, nyan ku imum hanale sembahyang tatahiyya kan. Tahiyya ana sembahyang le dan hanale du pubut sitruk nyan, menantruk nyan langsung le tengku bila gehentikan puno bukan urun lain pun yang tengah sembahyang sunat juga menghentikan sembahyang sunat, langsung pegat pengumuman wa yunadi munadin. Pegat pengumuman oleh orang yang memberi pengumuman as-salatu jami'ah. Nyanyi langsung. Nya ke gelantau kamat. Minta kata kamat ni gelantau kamat nyanyi as-salatu jami'ah rahimakumullah tu. Wa yusallil imam, sembahyang oleh imam 2 rakaat. Takbir rakaat pertama selain takbiratul ihram dan selain takbir rukuk 7 takbir, dan gebaca antara setiap 2 takbir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Di takbir pertama baca iftitah ke biasa, dan takbir khusus sembahyang raya Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jangan apa ya jihar, Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar sampai 7 juga. Wa yaqulu, dan berkata ya wajhatu wajhiya akibat takbiratil iftitah. Baca wajhatu wajhiya atau doa iftitah biasa oleh takbir permulaan takbiratul ihram, dan membaca dan mentakhir akan isti'adzah ila ma wara'a saminah, hingga kepada takbir di belakang takbir yang ke-8. Takbir ke-8 ke takbiratul ihram taboh tambah 7 botut, maka kan takbir ke-8. Oleh takbir ke-8 ia kalau membaca Fatihah baru baca a'udzubillah. Ini baca surat Kaf. Surat Kaf itu surat ke-50, juzuk 26 ni. 40 imam ayat surat Kaf. Dan baca surat Iqtarabatis Sa'ah, itu surah Al-Qamar. Surah Al-Qamar surat ke 50 perut. Jumlah ayat je 55 boh. Nyan yang sunatkan baca te raya. Mamnya hanajid nyan ka kesabihi. Hanajidnya ke kuliah yuhal kafi. Ya yuhal kafirul langganannya. Idanya hanadapu biasa kalen Quran. Kalen di luar negeri, di Yaman atau di tempat lain, ulama-ulama ini yang gelap je langsung. Idanya sehingga tertinggal sunnah gara-gara hanjit dafai. Padahal sunnah Nabi pada rakaat pun sembahyang raya baca surat puno Qaf, rakaat kedua baca Iqtarabatis Sa'ah. Gara-gara hanjit dafai hana ada buat. Padahal untuk bacanya hana syarat bafai. Dia biasa duduk Quran. Di samping imumnya lungkalan na model mimbar ubud. Mimbar ubud bulat kaki jih panjang, iatanya na petak ubelat duduk Quran. Oh punya kapal laut tak laut. Asal baik terjadi lega gerak miring-miring. Ana upu amati sembahyang. Atau bila pelai print mak kertas bibir raya tipek pada tempat engkau imam dang. Sampai tipek bali tipek bintik kan apu. Jadi gara-gara hanjit tafai sehingga tertinggal sunnah. Naik ke sunnah. Sunnah Nabi tu. Tak pubut, tidak pubut no walaupun payah talo. Kena malai gengsi kadang. Pun salah macam penting nak baca walaupun hanjit tafai. Kemudian wa takbiratuz zaidah fi saniyah, takbir yang tambahan bak rakaat kedua 5. Rakaat pun meno 7, rakaat kedua 5. Dan khutbah oleh sembahyang 2 buah khutbah, antara 2 khutbahnya benar 3 du lagi bak Jumaat, wa man fatathu salatul id qadaha. Dan siapa yang tertinggal akannya oleh sembahyang hari raya, niscaya mengqadha ia akannya sembahyang raya. Disunatkan qadha si tinggal. Nyan atanyan memandum takbirnya nyan hanai tamong dalam sunat ab'ad nian, tapi sunat hay'a menyutuk ditertinggal hana payah baca li. Itu katua nak kata lanjut nak baca takbir kana. Bani ulang li baca takbir 7 goyan.
Mesti lu baca iftitah langsung ju nu baca Fatihah, kan tinggal baca takbir tu juga. Nyampe li rencana ulang dia tut. Menang dia dan jihan apa ya? Han rusak sembahyang raya kerana yang sunat dan sunat hayah sembahyang raya kan sunat abaan. Nyata ulang payah ulang Fatihah alam kan. Makruh sang dia tengok long. Bahan gebi ulang, hana sunat li ulang kan. Yang kata tinggal. Dia kan nak but hana biasa ada but biasa tua. Pulong gamum dia becut, ha? Ya. Ke menyata gede gulang, payah gulang Fatihah lagi. Gurlah sembahyang juga. Para alam yang sudah. Fa idza faragha minas salah, apabila selesai daripada salat, yasta'jilu bitadhiyah. Isya menyegera ia dengan memotong korban. Nya kagak gabung aja dua buah sembahyang. Di sembahyang raya dengan sembahyang raya haji dengan raya fitrah mesti gau pegah haji. Maka apabila selesai daripada sembahyang, maksudnya sembahyang raya haji, menyegera ia dengan tadhiyah. Walau kedih jid tasi uro keleh tapi uro punnya benar yang dasi lah. Sampai hana musosi pirofon kubah tunda mendum kuro keleh. Nya hana afdal. Dan sungguh disembelih oleh Rasulullah dengan kibas dan berkata Rasul bismillah wallahu akbar hadza anni wa amman lam yudhahi min ummati. Ini daripadaku dan untuk orang yang tidak pernah berkorban daripada umatku. Artinya nyan kedali Nabi nejuk pahala. Kan berarti sabuh kibahnya sah tasi ke sabuh kampung. Hai Nabi ke umat Nabi ni orangnya padum 1 miliar lebih. Mana nasi umat jamun lam. Di mio sabuh kibahnya sah ke ramai-ramai orang. Gadah hikmat daripada kurban. Tujuan kurban kan untuk tabri lahmun dagingan yujuk ke orang fakir miskin kan sabuh hikmat kurban. Mamnya sabuh kibahnya je ke sabuh kecamatan Kupu ke paneset sabuh kibah ke sabuh kecamatan ho ni me paling bergedel juk bergedel apa. Jadi gadah hikmat daripada udhiyah kan dibagi lahmun daging mentah sehingga hanjut tagun ni daging mentah. Mamio terkedi dalam hadisnya menunjukkan kesah sabuh kibah ke ramai-ramai orang. Maka ulama getakwil maksud daripada perkataan Nabi benar pahala. Dan Nabi juga menyampaikan man ra'a hilal Zulhijjah, barang siapa melihat hilal bulan Zulhijjah dan punya keinginan untuk menyembelih korban, maka jangan mengambil daripada bulunya dan daripada kukunya akan sesuatu. Nyannya yo ba urang kan ba kambing. Ini wo ba kambing. Tanya karena keinginan untuk sembeli, pajan pun keinginannya. Tente pajan punya keinginan dari uronyo menai tamang tanggai Sadul Hijjah baru hanjut cabut boleh. Tapi dia nak khilah nak pegang makruh. Pina pendapat sebagai ulama haram. Menyatakan keinginan ron untuk nasi kurban urang megang, yang dari urang megang pun. Umpam kan? Mesti tergantung pada keinginan. Wa arada na keinginan. Musiran kait tamang tanggai sa Zulhijjah, tanggai 2 Zulhijjah, tanggai 3 Zulhijjah, golomna keinginan untuk si kurban. Kan kau ke kau perapi kumis, perapi janggut hana upu. Ketika kana keinginannya dari keinginannya pun baru hanjut le. Mamnya keinginan golom belum Zulhijjah kana tetap payah preh tamang belum Zulhijjah le. Man ra'a hilal Zulhijjah wa arada ayyudhahiya yang baru fala ya'khudhanna min sya'rihi wala min adfarihi syai'an. Kan. Kemudian ada pabeh juga betul payah mengaitkan bab zakat. Nya kabeh bab puasa sehingga le puasa dah lanjut bab zakat. Kemudian binawat tabi'u lembegah tentang masalah yang berkaitan dengan puasa. Pasalun fi salatil kusuf, ini satu pasal pada menyatakan sembahyang gerhana. Kedali sembahyang gerhana disunatkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna syamsa wal qamar", sesungguhnya matahari dan bulan adalah dua buah tanda daripada tanda-tanda kebesaran Allah.
la yukhsafani, tidak pernah keduanya bulan dan matauro mengalami gerhana, limauti ahadin, karena kematian seseorang, dan bukan karena kehidupan seseorang. Jadi baik tak kait-kaitkan nyo gerhana kerana kena meninggal si fulan, nyo gerhana kerana kena meninggal ulama, kena meninggal tokoh-tokoh besar, wala li hayati, dan kan karena kehidupannya seorang. Maka apabila kamu lihat demikian gerhana, fafza'u, maka segeralah untuk menyebut Allah dan segeralah untuk melaksanakan salat. Maka apabila gerhana bulan, gerhana matahari dan bulan, nudiat pegak pengumuman as-salatu jami'ah, lantau kamat wa yusallil imam bin nas, dan disembahyang oleh pemimpin dengan manusia di masjid 2 rakaat. Maka gerukuk dalam setiap rakaat 2 gerukuk. Rukuk pertama lebih trip daripada rukuk yang kedua. Dan sembahyang dibaca ayat dengan cara jihar, dan disunatkan bahawa memanjangkan salat hingga lenyap gerhana. Ancara banyak iban bacaan di rakaat pun tu surah Al-Baqarah. Maka biwa time biji dengar. Di rakaat kedua baca Ali Imran. Berarti tanya lejim dulu sembahyang gerhana. Ali gerhana kan lejim biasa ni nak tak gerhana. Mula minit trip. 2 minit. Yang tentang kaifiat tata cara sembahyang gerhana. Kemudian tentang sembahyang istisqa, sembahyang lakai ujun. Cara sembahyang lakai ujun, pertama diperintah oleh imam manusia dengan melaksanakan puasa lehuro. Sebuah hikmat diperintah puasa yugolom lakai ujun untuk memancing rahmat Allah. Karena dengan dapubuk ibadat, nyo akan memudahkan datang rahmat. Tanyo hana tamita kasih sayang Tuhan, pun kan dalakai bergubi ujian. Ya ba'id bacut. Walau hana mustahil Allah sah-sah saja nak terima. Jadi cara haji yugolom getanyo lake ba Allah bergubi ujian, tak puga ibadat leh, tak pubuk kebaikan kan. Malah geberah dalam kitab syarah-syarah kitab wirid kan, syarah ratib hadat nak geberah ini salah satu cara untuk mendapatkan istijabah doa, you taqaddum kebaikan, you takdim kebaikan. Atau bentuk kebaikan sedekah dan puasa. Maka you kalau melaksanakan sembahyang istisqa, imam diperintah masyarakat di sembahyang lelehuro. Dalam fikih berah hukum sembahyang wajib. Wajib dinama perintah lil amri. Yang dalam fikih tersebut wajib hukum ji. Wa ma istata'u, dan diperintah oleh imam dengan barang yang disanggupi oleh mereka itu masyarakat daripada sedekah dan taubat. Dan juga bahagian daripada kebaikan yang didahului sebelum melaksanakan istisqa. Bila puasa lehuro, alian bebena kesanggupan bersedekah, sebab sedekahnya dapat menolak bala, termasuk bala hana gebiu ujian. Alian taubat, jena kesalahan yang kana sesali dan berjanji di hadapan Allah, hanya tidak akan mengulangi lagi dosa tersebut dan dosa-dosa yang lain yang semisal. Wal khurud minal madzalim, melepaskan diri daripada kezaliman atau mengembalikan hak-hak orang yang pernah terzalimi. Nak pernah tak buka aib gob ya leke maah, nak pernah jok harta gob ya jok pulang. Umyahana le ngampu jok pulang leke beri pemaah. Jadi khurud minal madzalim, tak suat draw, tak keluarkan diri daripada kezaliman. Kemudian dia tak puput padum-padum aspek yang mandum, yang merupakan kebaikan-kebaikan untuk memudahkan datang rahmat Allah. Baru keluar imam dengan mereka itu masyarakat urang keput. Wabil ajaid, kepakat urun tuha, wasibian pakat nikmit. Ana nikmit mentang musajabah doa. Kalau nak dosa. Urun tuha pula urun tuha yang yakinlah ibadat sabi kan. Yang pi mudah diterima doa. Pakat urun tuha dan pakat nikmit mutanadzifin nah. Hal keadaan mereka itu membersihkan diri, tanadzuf, nadhafah dia, bersih. Dalam keadaan anggota bergelih. Tapi hang bi pakai baju orang raya, fi siyabin bidlah wa istikanah, dalam pakaian yang sederhana, pakaian yang istikanah, tunduk. Artinya pakaian lagi pakaian orang kerja biasa.
pakaian mewah. Mutawadhi'in, merendahkan diri. Dengan berbeda bertolak belakang sembahyang Id. Yang sembahyang raya nya baju baru, yang hana baru baju kali gerah. Tapi punya sembahyang istisqa nya lebih agak siabin bidlah. Bidlahan baju yang rendah, baju sederhana. Ya toroyonglah. Baju biasa ada pakai ada kerja-kerja, tapi bersuci. Yang enggak anjurkan supaya untuk menampakkan diri rendah di hadapan Allah karena dia dengan butuh rahmat Allah. Mioro raya nyan uro surur, uro jamuan, maka gepa hari puasa karena uranya ndanya gepa jamil Allah. Uro bahagia, uro surur. Naga tanya uro bahagia, uro surur berpakaian dengan pakaian rendah. Maka dipakai baju baru, sanggup lo baju baru, baju tuha yang kali tak peglih, tak bumi wangi. Tapi menyauro laki ujian nyan kan uro surur, uro duka, uro getanya pelek rahmat Allah. Tapi buat nama yang orang raya kan gitu baju itu. Iban? Buat nama yang orang raya kan kena pakai itu. Mantap nampak lu itu. Cuma mana buat dia geyu baju baru, cuman tekedihana baju baru, geyu baju yang maksul lah, yang kali pernah gerah. Baju Tuhan kali pernah gerah. Nah, nak tinggal lempu geyu ga anjurkan pakai baju Tuhan maru raya. Nam boleh mana mah? Nam tu lagi yang baju baju baru. Apa tak gula punya nam tu mai. Tinggal leng tangga menan. Nyuruh raya apa anda ngau tulis bi khilafi salatil ain. Punya ideh baju Tuhan sih berarti kan bi khilafi kan. Bi wifaqi kan bi khilafi. Menai lagi kamu tulis le. Ulam tu. Kemudian sembahyang dengan mereka itu 2 rakaat misal sembahyang uro raya, sawaan sama persis. Berarti awal sembahyang duduk khutbah. Nada kebi lampu. Buat sawaan. Nada kebi teman siska. Antam dah pubut ah? Kan tak kebir tu juga ana. Kemudian khutbah ya akan 2 khutbah, antara keduanya 2 khutbah nadu yang ringan. Waliyakun istighfar ma'dam khutbataini, dan hendak adalah istighfar pada sebahagian besar 2 khutbah. Nya berbeza dengan nuraya. Nuraya gi perlu takbir. Menyo bak wate sembahyang istisqa gi perlu istighfar. Sebab istighfarnya adalah salah satu bentuk pengakuan, tanya penyesalan atas dosa permohonan keampunan. Maka yang munasabat istighfar menyebab sembahyang istisqa. Badal takbir dengan istighfar. Ba khutbah, astagfirullah. Ba te kun waliyakun istighfar ma'dham. Ma'dhamnya kan mesti boleh behla istighfar. Te mungkin lan ceramah, lan celah-celah ceramah, lan celah-celah khutbah istighfar le. Ibu? Yuganto. Ba posisi takbir dia puduk istighfar ha. Ya astagfirullahalazim betul me baca rame-rame nas badala. Kemudian yo timnya kana ibarat 3 gelanto takbir dia puduk istighfar. Rupanya pas tak tinggal dia buat. Tu mai dekat bila selama udip nan mai dekat mesti ko. Ana lo, ndak lu ana pernah je mai dekat mesti ko. Oh, upat tinggal tu. Sebab dia ana pernah alami kemarau yang sampai je ke melaratan ah. Ke babak gop na yang truk bulan 6 bulan hana ujian na yang ditun. Dia ana balik hana ujian mesti bulan. Insyaallah. Mentanjut dengan doa. Sebab dia kena padum-padum tingkatan, ada kalangan doa. Nya istisqa-nya keberatan, kan? Ketika kondisi kritis. Biasa ngem doa mentang, ana pakai mai istisqa lagi sama langan nam yang jan tu Jumaat. Yang kana si bulan hana ujian, pakam doa. Di Jumaat pakam doa rame-rame. Biasa tu ujian. Jadi mentang madangan ada orang berobat, mentang je berobat jalan, ana payah tambang ruang ICU. Wa yang bagi fil khutbah saniyah, dan sepatutnya pada khutbah kedua ayastadbiran nas, bahwa membelakangi ianya imam akan manusia dan menghadap ia akan kiblat. Dalam khutbah kedua gepelikat menghadap kiblat.
wa yuhawil ridaah, dan ge pepaling akan rida agaknya dalam ini kondisi. Tujuan karena untuk mengambil sempena tafaul bitahwilil hal, dengan berubah hal. Nino ke dali pu kan na tafaul. Ka ba pesini ju dia kan ada tujuan tu tafaul. Gerete i, karena i kan bisa beradaptasi dengan semua tempat. Kenan kasat je puduk belukat, karena belukat lekit, belukat lengket, lekit. Jadi tabur belukat untuk melekat, mengikat. Pulau dapat sejuk pasangan suami isteri, kan mudah-mudahan berlengket lagi belukat. Nah, kenan dah faul. Anan berpade yang kan gampang tumbuh je, pade pan datik timo. Nian untuk mengisyarahkan kepada kesuburan atau tumbuh. Nian mandum tafaul daripada pesinijuan. Lina tujuan kan sekedar kan ikut tradisi menteng, tapi nak maksud kenan. Diborokan belukat dengan tumpau. Karena berpegang tafaul saling mengikat. Kalau belukat dengan uang gimana? Nyata ke modif le uru. Mapa nak ida Jawa ke modif. Ko tulam ke pegat lempo, pegat pun tumpo kan patanan. Tumpo. Yang kagak modif tu mah palina. Menyo paling simple mentang pakai i mentang. I lebih simple. Jadi Nabi irdai baba tanya orang dah. Abang ranuk dah. Buka apa yang ngaju-aju. Jadi wa yuhawilu alih ke pepaling li imam akan ridaknya pada ini kondisi karena untuk mengharap kebaikan. Tafaul ke rajaul khairi kama kana, mengharap kebaikan. Bitahwilil hal, dengan berubah hal. Demikian ge lakukan li Rasulullah SAW, maka kejadikan li Rasul akan ridak sebelah re atas kepada sebelah re bawah, dan ridak yang ada di sebelah kanan di atas sebelah kiri, yang ada di sebelah kiri di atas sebelah kanan. Berarti tak paling ridak gemat ba ujung-ujung, itu yang belah re unun re uwi, yang belah re uwi re unun, yang belah re atu re uyup, yang belah re uyup re watu. Mana ki banjara gemat tu, ki banjara amat. Sana pernah praktek. Ridak model ridak putagolom, hanya ridak model lap ino, yang lap ino tok. Ridak model putago, yang tu gemat di bawah ujung mana? Gemat bawah ujung tarik bukan je bumpaling, yang ada atu bera uyup, yang ada unun bera uwi bera unun. Rom zero dan pakai ridak. Amat dah Yusuf baca yang kunah praktek. Awak je gambaran kamu kan dia praktek ya apa beno. Selama udim apa peloton lepo, anak tahu dah bubut. Wakadzalika yaf'alun nas, demikian juga ke lakukan oleh masyarakat yang lain. Jadi kan imam menteng, lain ikut mendum. Ya mungkin lah tabuh hikmat imam membelakangi makmum karena untuk ge contoh cara pupaling. Untuk bukan testimoni untuk kan testimoni berdasarkan untuk praktek lah, untuk praktek manga doa pubut di jamaah likut. Wa yad'un nas, dan berdoa oleh mereka itu pada ini kondisi, wa fi hadhihi sa'ah sirran, dan dalam ini sa'ah secara sir. Jadi memandum masyarakat atau jamaah yang hadir berdoa secara suara pelan. Summa yastaqbiluhum, kemudian hadap kembali li imam akan mereka itu masyarakat, maka akhiri akan khutbah. Tilang khutbah kedua benar yang gepubut gepraktek paling-paling rida. Kemudian baru getuk khutbah dengan hadap kembali itu jamaah. Wa yad'una ardiyatahum, dan membiarkan oleh mereka itu akan rida mereka dalam keadaan muhawwalah kamahia, dalam keadaan telah dipalingkan atau dialihkan atau dirubahkan, terserah pubu mana. Dan membiarkan mereka itu ridak mereka dalam keadaan berpaling atau dalam keadaan berubah sebagaimana dianya ridak genaroi. Dibaik buka-buka li, ambil tu rumah dia. Hatta yang za'uha, mata naza'u siap, sehingga mencabut oleh mereka itu akannya ridak kapan-kapan mereka membuka pakaian. Tuk rumah dia tanya, tu nak mana, kada buka baju, pertanyaan baru pindah ridak. Tisirawo dari tempat sembahyang sampai rumah
ridak babahu pindah-pindah le. Sampai pada tasud baca baru pindah. Wa yaqul dan berkata seorang, Allahumma kama amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika faqad da'aunaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana. Ya pedalai ke Tuhan macam cara mendoa je. Ya Allah lagi ro ni perintah kamu ni mendoa bak ro ni dan ro ni janji ke kamu ni kabulkan doa yang kamu mendoa, maka orangnya kalau kamu mendoa lagi ro ni perintah, maka tinggal ni kabul lagi ro ni menjanji. Jadi pedalai ke Tuhan. Ni perintah kamu yang mendoa, kali mendoa. Ni janji buat kamu, ni terima. Tinggal pun ni terima lagi yang kami janji. Allahumma famnun alaina bimaghfirah. Ya Allah, Nabi karunia di atas kamu dengan keampunan. Ma farakna selama ma karafna kan farakna. Ma karafna akan perkara apapun yang telah kami lakukan. Iktiraf dzunub dia akan mengerjakan dosa. Ya Allah, Nabi anugerah liron di atas kami dengan keampunan barang yang telah kami lakukan. Wa ijabatika fi suqyana, dan Nabi anugerah liron di atas kami dengan mengabulkan dari ron fi suqyana pada menurun hujan kepada kami. Wa sa'ati rizqina, dan meluaskan rezeki kami. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, dengan kasih sayang ron wahai Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Pio. Habis. Napu je. Anak menumpak bak awal, empat bak ujung. Nah, pertanyaan yang menyangkut dengan mihana berarti long bahas masalah puasa bacun. Nah, Ibu, menunggu yang pertanyaan yang berkaitan dengan ada yang sampaikan lagi pada di Ibu. Pulang, cok itu. Anak sobi. Mihana akan sampaikan ada bagi kita berkaitan dengan masalah puasa. Yang semuanya tadi silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi dan jamaah yang dirahmati Allah. Itu bertanya kuno dalam kali Pak masalah urinya jak uraya. Jadi yang kita katakan kuno urinya Tuhan. Cuma yang Tuhannya enak kan. Apa? Dan yang apa tu abi? Apa begitu? Yang saya waktu tadi mesti mana buatnya tidak mana hati buatnya man buatnya nak power dalam lapor mesti lagi ibu sama ayahnya atau kunci kan mana lagi buatnya nak power dalam yang mana bukan kunci jak pada yang jadi jangan nanti terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Ini dalam fikih penjelasan yang lebih detail zati hay'ah, apa betul nah? Jamilah dan zati hay'ah. Jamilah orang yang cantik, yang memiliki paras. Menyo zati hay'ah, nyo nak padam-padam macam ulama ke surah. Mana zati hay'ah? Zati hay'ah metabu makna secara harfiah orang yang memiliki hay'ah. Hay'ahnya gaya ataupun bentuk hay'ah. Jadi makna zati hay'ah na sebahagian urang surah megaknya hana berparas cantik tapi memiliki postur tubuh yang yang aduhai bahenol lah. Yang bahenol atau aduhai lah benar lah kira-kira kan. Pokoknya mio baik takalan bak wajah katnya, takalan bak tubuh nyan terangsang dah yo. Tapi kalau mbak wajah payah laki istighfar. Si yang menan. Yang berarti zati hay'ah. Nah sebahagian kitab yang nak tinggal lung nasyid geai dengan zati mansib. Nah yang memiliki mansib kedudukan. Sehingga tinggal lung ada pernah buat abun tanyangan utangan. Lagi yang surah le abun. Maka ilmu kamu nak padum-padum versi ulama tanya surah bab masalahnya.
Abun danyongan jamun nan pegat surah zati haiahnya kan hanya orang yang memiliki lekuk tubuh yang terangsang dayo, tapi juga orang memiliki haiah. Haiahnya berarti na karisma. Lagi contoh orang berah nanti ibu camat kan. Bang ijaknya heboh orang lain lah. Masa ibu mega tu dengar tak sembahyang ke heboh orang ragam pengin tahu pat lah ibu an. Adik je ke heboh orang lain. Je ke menjadi perbincangan orang lain. Tetruk gotnyan bak tempat pelaksanaan sembahyangnya. Kan hanya urina ngabu ragam ngabu. Nya juga hana gak anjurkan. Jadi menyotabu makna dati ahnan orang yang memiliki mansib kan makna kedudukan, na power. Termasuk benar tokoh-tokoh wanita yang menyogejak ganyan pada tempat ramai je ke nya bahasa lain kan histeris orang. Histeris kan macam gara-gara lagak kan. Jadi kan agaknya orang terhormat, orang mulia, jaring-jaring truk pada tempatnya. Mampu menyegejak makruh kan. Ini kerana je ke menimbulkan fitnah bagi orang lain, makruh. Makruh. Sama sih sebenarnya sama, cuman kerana hana teng bahas. Malah miajak pasai, miajak ke menimbulkan perkaru di lewat muka ke kan. Tahu muka ke dah galak perkaru rinang dari baca bulan janda. Ya jika makruh bihari man. Sebenarnya sama mandung ke tempat sembahyang, cuma karena kitanya hana biasa ada pegah miata-ta bak selain tempat-tempat ibadat. Ini sama mandung hana mencih bak untuk sembahyang. Itu bit hadir di pasar sama sih. Anian ajud ataupun urinang tuhayan memang hana tinggal dong tabit entna pu mu 60 atau 80. Kaji iba nyapa puluh hana kena ajud lom. Hana biasa yang kembali ke uru, bang uru ke kentuha ina. Kawan ada 60 waktu. 60 kalau ha. Kaitan lang Aisyah. Ada 20 hidup hari. Kabihan. Kemudian karenanya menjelang puasa nah pada hal yang perlu nak sampaikan kerana berkaitan dengan puasa. Pertama tanya menjelang puasa butuh persiapan-persiapan yang perlu tanya persiapkan. Nah heboh persiapan penting. Pertama persiapan mental, yang kedua persiapan ruh atau spiritual, yang ketiga persiapan fikriyah. Dan dalam persiapan lainnya terfokus hebohnya. Makna persiapan mental, karena dalam hadis Nabi ni pegah berapa banyak orang berpuasa tidak ada padanya selain menahan lapar dan menahan dahaga. Sementara pahala hana merumpak. Pulam letak godaan-godaan dalam bulan Ramadan datang di penghujung. Padahal al-ibratu bil khawatim, yang menjadi patokan dan nilai kesuksesan adalah di penghujung, kan di awal. Jadi letak di penghujung tanya tergoda dengan hal-hal yang bisa merusakkan kekusyukan berpuasa. Maka ini perlu persiapkan mental tanya untuk hadapi puasa. Siap han kira-kira puasanya menjelang kena akhir Ramadan, tanya hana sibuk di pasar. Tapi sulit kan? Tetap sibuk karena persiapan demi persiapan menjelang urara raya. Menyo katanya na kemauan na cara. Ikamu kalian praktek. Salah satu haji bajai nak mit hana bloli lam puasa. Yang kali pelutun jalan. Di pelutun jalan belo bajai nak mit 2 euro 2 minggu tu kena tamu Ramadan. Jadi lam bulan Ramadan pulang di penghujung hanaja aju pasai tujuan tiap belo bajai. Karena luar biasa habis energi dan muputa-puta pulang tanya galak minta murah. Yang punya galak muta mirahnya habis loh ndemang. Mulai lohnya sampai loh gede habisnya. Karena bak tamita murah. Alingan biasa kita nyo yang galak minta murah barang nyo na semangat becut. Nyo kan? Yang semangatnya kan bisa membatalkan pahala puasa.
Ada pegah berosa lu laki kandung no go. Murah lah padahal mana tanah. Ana pegah dan berosa deh bidun ibidum deh. Padahal tanah ada pengut mendum. Maka mio tanya siap mental untuk menghadapi puasa, ku siapkan hal-hal yang dapat merusak kekhusyukan puasa, yo golek tamang puasa. Maka kun Amru bin Qais, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadan. Beruntung orang yang mempersiap dirinya sebelum masuk Ramadan. Anian kisah yang ka berlaku bak nang rogop lagi di Hadramut. Hadramut ka sering lun cerita dan kali pernah lun kalon langsung. Urangnya menjelang Ramadan berakhir, masjid makin penuh. Bertolak belakang lagi realita bak tanya. Bak tanya makin malam 26, makin malam 27, 28 lebih kurang, hana le urang ka kosong. Malam megang sit tungku imu ngambil tinggal. Lain yang hana semesti pi kagabu deh bak warung. Ya ka warung-warung ka hana itop le kai buka. Jadi karena itanya le kesibukan-kesibukan yang hana kaitan dengan Ramadan di penghujung Ramadan. Dongkalan di Hadramut awal dong timbul tanda tanya asin. Atau orang nyanjut, bahkan tanya hanjut. Jadi dari tanya-tanya mak pada murah orang ide dan hasil analisa draw, ternyata salah satu yang membuat orangnya bisa, orangnya hana tradisi merayakan Lebaran hari pertama. Jadi tradisi merayakan Lebaran hari ke-8 dan hari ke-9 pasca puasa 6. Jadi orang raya pun ke sembahyang Id, kalian salam-salaman dengan keluarga terdekat. Wa rumah masing-masing itu malam pudip malam lem sehingga langsung cok puasa. Cok puasa urang kedua puasa pun urang kelih puasa kedua keput puasa kelih sampai urang ketujuh selesai puasa 6 urang 8 punya ulama atau tokoh-tokoh buka open house 8 dikurung sampai 30 euro. Jadi karena urang raya pun hana pegat open house, hana pegat hari raya, hana berlebar-lebaran, ya awak tak berlebaran kan nan mentan lebaran. Lebar-lebar je. Raya pertama lebar, raya kedua lebar ju-ju, katuk belang kulam kan. Raya kelih lebar ju-ju truk Sabang nah. Gaji tanya lebar ju, letak lebaran. Jadi menyedih hana gemer lebar-lebar ate uro raya puasa. Maka orangnya di penghujung Ramadan hana sibuk persiapan. Ditanya liurina kata bong dimpan. Yang mulai malam 55 ke arah gorden kan. Ka pegelihnya pegelih jih lah rumah. Lan pegat kuih bawang, alian malam menjelang kena megang ka pegat timpan. Nah, nanti tradisi mudik. Tradisi mudik pi luar biasa. Kalau orang Jawa mulai 20 leh ka berangkat gua ke antri bak kapal dan perjalanan darat sampai put urangnya terawih nak leh juan. Padahal malam-malam mulia, malam Lailatul Qadar dipeluake. Tapi justru tanya bak malam-malamnya ka hana leh lam ibadat. Ini kan cerita hari ke Pegah hantar rumput fadilah. Karena itanya le tradisi yang hana sesuai dengan lagi yang dianjurkan dalam agama. Di sebahagian negara India dan Pakistan dan sebahagian negara Arab, tradisi mudik raya haji. Maka raya haji kan hari raya akbar. Tanya raya haji ke pejamel ya Allah put uro ke hari puasa. Raya puasa ti uro tu kan. Tapi pakan bak tanya tradisi mudik raya puasa apa sebab balik tunduk lepas uro. Tinggal tak kampung tinggal kemak payah wo. Pakan hana tak balik. Mahai tak balik le yang lebak tradisi. Jadi yang belanja pegah nyotanik pegah perubahan mentang nak jalan. Minimal bak ro le pribadi tanya. Sebab yo buat long tinggal. Artinya urung tuha wai. Rata-rata orang kedua kagak cok puasa 6 tu. Dan jika tradisi yo tengah. Kagak cok puasa 6 euro kedua baru gejak mukunjung bak saudara-saudara ji li habis puasa 6. Pino lenggalah nali ka lagi kagadah tradisinya. Royo rata-rata tanya lagi ada pegah penuh. Melayu raya pun kabel lebar-lebar euro kedua kele. Belum yo tanya terikat dengan kanto kan. Makanya mental tanya harus bersiap. Siap mental di akhir Ramadan baik tergoda dengan hal-halnya. Cara ji mi untuk tak penuhi hak perumuh dan hak anak. Ina you tak belum baca. Nyo juga dalam puasa ya belum je baca baru kubah dalam mari. Label baik plus-plus le. Intut wate uro raya baru pakai. Harus bersiap.
Hana berarti hana persiapan mental. Tiba? Ujung biasanya. Apa? THR bau ujung rejo. THR bija bau ujung ke serba salah. Namanya THR bau ujung Syakban je. Malah pernah lu baca dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Ibnu Rajab Al-Hambali. Inan gebegah salah sebuah tradisi sebahagian orang Islam gebagi zakat di bulan Syakban, iaitu untuk supaya orang miskinnya nak persiapan menghadapi Ramadan. Menjaket tajuk bila baik jaket 50 ribu benar saya sampai Ramadan. Yo jaket 50 ribu dah pegahnya Ramadan baik fikir-fikir tepu sampai raya. Kita tajuk jaket 5 juta kan je jaket 5 juta uro 25 Syakban 5 juta dia jaket ke tirau dengan sin ya ron ni fikir ibadat dalam puasa. Yang je 5 juta dah yo 30 juta. 50 ribu dah je benar saya. Tanya ibadat got sampai raya. Jadi artinya urang zaman teruk kenan ke perhatikan sehingga na tradisi ke ikhrat zakat nyan bak belun Syakban je kalau tamu Ramadan supaya na persiapan tu hadapi Ramadan. Kemudian yang kedua persiapan ruhiyah. Persiapan spiritual. Ini juga tanya harus kita perhatikan. Karena tanya gebi sabah tabiat li Allah atau naluri na cepat bosan. Menyebutnya golong menjadi kebiasaan. Maka pakan oleh ulama gepegah Rajab Syahrul Dar'i bulan menanam tanaman. Syakban bulan menyiram merawat tanaman. Ramadan bulan panen. Karena kebaikan-kebaikan tak awali dari bulan Rajab dan Syakban tak lestarikan, insya-Allah bulan Ramadan dia pelih jaro. Tapi malam sahar Ramadan baru tak awali dengan kebaikan, baru tak biasakan zikir, tak biasakan rawatib, tak biasakan jamaah. Biasa orang kelima kena kat Malaysia jenuh. Malaysia jenuh tengok ikli. Karena golem je ke pulkan darah daging tu. Ibadatnya dia golem je ke darah daging. Manteng atas paksa. Maka dari bulan Rajab tak biasakan jadi biasa. Nya ke pakan dalam agama tanya hanagat puasa sepanjang hari. Yang paling utama kan puasa Daud bukan puasa Zuhur buka Zuhur. Puasa dahari sepanjang masa hanagat. Alasan hanagat karena tiraurum nya kebiasa getendu gara-gara deknya hanjit le ke memecahkan hawa nafsu karena kebiasa. Makanya alasan han merumpak hikmat puasa. Nyatanya ada puasa tiuro. Maka yang enggak tiuro puasa, tiuro buka. Tinggal tena orang tanyang Mbak Nabi Ibnu Umar tanyang pugat ke puasa sepanjang masa, bukan Nabi hana yang paling enggak selain puasa tiuro, buka tiuro. Sebab menyertanya ada puasa sepanjang masa, kena urung puasa, tapi bebut hana ada rumput hikmat puasa. Kena urung hana puasa, bebut ada puasa, dipuasakan hana puasa pikan. Jadi beranjak dari hikmatnya, ino ke letak pakan ke anjurkan membiasakan diri dengan amal ibadat sebelum Ramadan agar na persiapan spiritual tanya ketika masuk Ramadan. Kemudian yang ketiga persiapan fikriyah. Fikriyahnya fikir, pemahaman atau pemikiran, pikiran tanya, pengetahuan tanya tentang Ramadan. Untuk mengetahui tentang Ramadan, nya lun baca hadis riwayat Salman Al-Farisi. Hadis riwayat Salman Al-Farisi dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah. Memang sebahagian kelompok dalam Islam mempermasalahkan hadis tersebut, dipegah hadisnya maudhu'. Tapi kalau dijawab oleh para ulama, hadisnya hana tok tingkat maudhu', cuman na padam-padam perawi yang su'u hifzi, buruk hafalan. Maka hadisnya masuk kategori dhaif. Tapi Ibnu Khuzaimah pertama dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah. Jadi menyolam ajaran dari Ahlussunnah wal Jamaah jid amal hadis riwayat Salman Al-Farisinya. Hana tok tingkatan maudhu'. Walau na sebahagian kelompok asal kalang ji maudhu' tapi, ya kan? Karena sebahagian kelompok lain itulah saya hadis lain mandum maudhu'. Ada beda antara maudhu' kan dengan lain. Yang maudhu' memang mengatasnamakan Nabi, catut nama Nabi hana pegang. Mio dhaif hadis Nabi cuman perawi hana syarat makbul. Dia beda antara lain dengan maudhu'. Dalam hadis riwayat Salman tersebut dipegang oleh Salman, Rasulullah nak khutbah di penghujung Syakban. Nya je ke dali atau iktibar bagi kitanya
yang biasa membimbing masyarakat di penghujung Syakban baik pegah pelain, pegah masalah kaitan dengan Ramadan. Isi kutubah Nabi di penghujung Syakban, ya ayuhan nas qad adallakum syahrun azim, syahrun mubarak, syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Qad adallakum, adallayan dinaungi, relui. Kamu bayang. Kata-kata kamu bayangnya bahasa tanya kato, kadu bayang. Kamu bayang terhadap kalian wahai para manusia oleh satu bulan yang agung, bulan yang diberkahi, bulan yang dalamnya bulan ada malam lebih baik daripada 1000 malam. Kemudian ja'alallah siyamahu faridah wa qiyama lailihi tatawuan. Allah kejadikan puasa dalam bulan tersebut wajib dan kejadikan qiyamul lail sunat. Sabah rahman Allah hana nepu wajib mendua. Yang sempat nepu wajib mendua membuatnya kerepotan. Anaji bulan Ramadan terawih wajib, puasa wajib. Repot kan? Repot. Tapi Allah dengan rahmatnya yang luas nepu wajib puasa tu. Qiyamul lail hana nabi hukum wajib. Kemudian yang poin penting ni, man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fi masiwa. So mentang yang mendekatkan diri kepada Allah dengan satu kebaikan yang hukum sunat dalam bulan Ramadan sama lagi melaksanakan perbuatan wajib di luar Ramadan. Jadi kedudukan buat sunat dalam bulan Ramadan gepeik oleh Allah sama lagi buat wajib. Selisih antara buat sunat dengan buat wajib 70 selisih je. Alian waman adda faridah kaman adda sab'ina faridah fi masiwa. Orang yang pubut sabah buat fardu dalam Ramadan sama lagi pubut 70 buat fardu di luar Ramadan. Di luar Ramadannya ditingkatkan memandum. Buat sunat sama lagi fardu, buat fardu sama lagi 70 buat fardu. Kemudian bulan Ramadannya juga disebut dalam hadis riwayat Salman, iaitu bulan sabar dan bulan muasah. Bulan sabar tentang pahala bersabar syurga. Bulan muasahnya kepedulian, bulan berbagi, bulan peduli. Maka dalam bulannya nanya baik. Tak fikir kerotok, tak fikir ke tetangga, fikir keluarga-warga yang lain, benar sedikit tak sedekahkan makanan untuk berbuka puasa. Dan syahrun yuzadu fi rizqil mu'min, bulan yang gebi tambahan rezeki orang mukmin. Yang realita ada kalian. Ternyata orang dalam bulan Ramadan tambah rezeki. Nak tambah unit usaha, tambah rezeki. Kemudian barangkasa diberi makanan untuk berbuka puasa ke orang puasa, gebi keampunan dosa dan terbebas daripada neraka, dan pahala merumpuk sama lagi pahala orang yang terima sedekah berbuka tanya hana gepukurung sedikit pun. Maka ganjurkan tanya berbagi sedekah untuk berbuka puasa kepada orang yang kira-kira puasa yang selamat. Karena hana gebi pahala lagi agaknya katanya. Mam agaknya mempunyai pahala 20%, kita 20% je. Agaknya mempunyai pahala tinggi kurang 25%, kurang 25 je. Sebab hana kurang, hana tambah. Jadi maka usahakan tabi makanan ke orang-orang yang kira-kira pahala agaknya, pahala puasa agaknya selamat. Ya, orang dalam tengah suluk, orang dalam kalut, atau orang yang biasa gepelalai puasa di masjid. Kan orang yang asal kata put ke sahur, ya pelalai puasa di laut. Pelalai puasa ke di bawah waduk. Jadi puasa ke hanali pahala kai catok, kau ngencangkui ngembekui catok. Kemudian nah sahabat ni tanya barasul, wahai Rasul, kan hana mandum kamu nak belanja untuk membeli makanan kurang puasa. Ni pegah di Rasulullah, yu'tillah hadza sawab man fattara saiman ala mazakkati laban au tamaratin au syurbatin min ma. Jadi Allah gebi pahala yang sama ke orang yang bi makanan ke orang lain untuk berbuka, walau seteguk air, walau sebuah gelas susu, walau sini anak kurma. Jadi sedekahnya akan menajih bersabar kameng. Tapi sanggup. Oh sanggup sabar bungkobu. Sanggup teh dingin. Sanggup sabar cup jus. Sabar cup jus. Apa yang nak lah. Benar tak sedekah dalam bulan Ramadan untuk meraihkan pahala yang diberikan ke orang yang terima sedekah dan juga pahala-pahala yang lain. Kemudian Rasul juga dipegah bahawa bulan Ramadan lah bulan yang awalnya rahmat, pertengahannya maghfirah, akhirnya itikum minan nar. Tapi menjadi persoalan bagi sebahagian kelompok berhana. Anjing bagi-bagi ya.
Karena yang dasar hadis maudhu'. Jawabannya kan hadis maudhu', hadis dhaif dalam riwayat Salman Al-Farisi. Tapi katanya ahli sunnah wal jamaah boleh amal hadis dhaif untuk fadilah amal. Nah, yang poin yang berkaitan dengan kertah yang mubagiyo. Nah, tambahan riwayat dari Hammam. Li Hammam nak riwayat tambahan riwayat lam. Nabi ni peringat dalam bulan Ramadan fastaksiru fihi min arba'i kisalin. Perbanyak oleh kalian 4 perkara dalam bulan Ramadan. 2 perkara dari 4 untuk kalian mencari ridha Tuhan. 2 perkara dari 4 adalah yang kalian sangat membutuhkannya. Toh 2 perkara untuk cari ridha Tuhan, syahadah alla ilaha illallah dan istighfar. Toh 2 perkara yang kitanya sangat butuhkan, memohon surga dan berlindung dari neraka. Maka keempat perkara yang Rasulullah menyuruh kita untuk memperbanyak tersebut, 4 perkara tersebut terangkum dalam zikir yang dibacakan, astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Mio di Hadramaut bacanya kan menjelang berbuka tu. Setiap lu sembahyang fardu. Nah, lu sembahyang fardu ada sembahyang luhu, asa, lungkalan kan? Lu jamaah habis doa zikir biasa, baca nama-nama. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Lu subuh, lu sahur, menjelang berbuka, setiap saat baca dah. Karena Nabi lah hadis ni istighsar, ni perlu. Kemaca surah 3, ni perlu. Baru kira perlu kan baca bunga, baca teput, baca urah, jan mantang baca. Yang istighfarnya. Lun mata pholon jauh Hadramaut lum bikinnya istighfar ataga pegat-pegat le ulama. Rupai duduk nalang hadis. Memang nak anjuran Nabi, cuman mungkin hadis martabat hadis je dhaif. Jadi kan zikir yang ataga tulis oleh para ulama, tapi memang sabah sunnah Rasul iaitu memperbanyak syahadah dan istighfar dalam bulan Ramadan. Dia yang gertah yang kali pegang 4 nyan amalkanlah dalam bulan Ramadannya. Puduk buat tempat biasa duduk dia kena buka puasa lalu tarawih. Ini nak doa-doa pula mah. Doa mio kuat mengerjakan salat tarawih ya qawi ya matin ya qadir ya muqtadir. Satu juga. Yang lain kali mentulis. Lainnya yang lengkap-lengkap doa na buku tungku mursidi makna. Malai mentang na pula na depa. Dan na buku khusus tentang doa-doa dalam bulan Ramadan. Nyo ilek untuk behana saga ya. Daripada hana. Memang pula tambahan yang payah kalau dalam buku deh. Nya mungkin persiapan-persiapan menjelang Ramadan. Kemudian nak bacutut niat tanya ketika memasuki Ramadan yang biasa dilakukan oleh salafus salih. Pertama, geyu ta'liq nit. Ta'liq nit. Itanya dari tamu Ramadan hendak nit yang gad lagi genit le urung salih. Nya nak salah satu cara geyu ta'liq. Nya satu hal yang ka jarang dah lakukan ini. Mana ta'liq nit? Sehingga bukan dalam bahasa Arab nawaina ma nawahun nabi sallallahu alaihi wasallam wa salafus salih min ahlil bait kiram wa sahabatil alam. Kamu menit pada kaitan Ramadan, kamu menit lagi nabi nit. Kamu menit lagi genit li salafus salih dan li para sahabat. Dan kamu menit untuk melaksanakan ibadat di malam hari dengan berpuasa yang sungguh-sungguh, lagi cara-cara yang bisa mendatangkan ridha Tuhan. Jadi inti je mihana ada nit yang jeroh, tapi ta'liq nit tersangkut, mana ta'liq tersangkut dengan nit Nabi, tersangkut dengan nit salafus salih, tersangkut dengan nit sahabat, tersangkut dengan nit ulama. Walau hana sempat terpubuat. Dan danitlah ya Allah nya kaitan bulan Ramadan, lung akal lung jaga bina anggota tubuh lung ibadah maksiat. Ya Allah nya kaitan bulan Ramadan, lung akan selalu lung jaga ibadat malam. Ya Allah nya kaitan Ramadan, lung niat untuk baca Quran, lung perlu zikir, perlu selawat ke Nabi. Ya Allah nya kaitan bulan Ramadan, lung niat untuk lung perjiuh menggunjing, perjiuh namimah, perjiuh semulit dan sebab-sebab haram.
long nit untuk perlu sedekah dan untuk long peduli kepada fakir miskin, anak yatim, dan long nit untuk selalu long jaga adab-adab dalam Islam dan sembahyang jamaah bawa teroi, dan long nit pupu mentang nit kebaikan yang genit li para hamba-hamba Allah yang saleh. Nandukan efek perlihatan nit. Sebab berahli Imam Junaid Al-Baghdadi getanya sabah mentang tanit kebaikan, Allah gebuka 70 buah pintu taufik. Karena tanya sanggup tapubut amal kebaikan karena taufik Allah. Taufiknya suntikan suplemen, gebi suplemen li Allah kekuatan untuk tak kerja amal kebaikan. Cara pancing taufik Allah dengan niat yang baik leh. Walau anak pun buat nit ile. Kata malam Ramadan ni, ya Allah nyo kaitan mulia-mulia. Long akal long kerjakan baca Quran, akal long sedekah, akal long puji haba-haba yang hanagat. Walaupun merokan biasa semulit, merokan biasa mupatnya long puji. Tanit ile. Oleh itu terlanjur le tanya. Kai nak tanit. Sebab dengan tanitnya Allah akan gebi taufik katanya gebuka 70 buah pintu taufik. Kadang-kadang sebab jeroh nit, insya-Allah sanggup untuk tak kerja, untuk kerjakan. Kemudian yang baik tua, gimana? Gimana? Malam pun dia, malam pun yang paling utama. Sebab mula tak maksud takun yang malam pun kengkan untuk kesiura kan selama Ramadan. Nanti malam pun Ramadan saya tadu kami janji ba Allah, ya Allah nyolon kalun kasat selama malam Ramadannya untuk lempubut amal-amal saleh, selama Ramadannya untuk perbanyak sedekah, perbanyak selawat, untuk khatam Quran. Walau itu hak ida bubut. Yang ida bubut soalan kedua kan. Sebab dengan tanitnya ni nak bernilai pahala dan bisa memancing untuk mendapat taufik Allah. Kemudian nit puasa malam pun yang menyoron sering tua nit. Ya le ulama-ulama dalam mazhab Syafi'i dia amal dia taklid mazhab Imam Malik. Karena menyona taklid mazhab Imam Malik, nya idanya degedi tua tanit intit mentang je tanit pada saat tingat. Atiji tua tanit waktu malam dalam bulan Ramadan. Hukum puasa tanya tetap sah. Karena menurut Imam Malik jid nit 3 tok untuk puasa Ramadan sebulan penuh. Tapi dalam mazhab Syafi'i, walau puasa Ramadan 20 hura, tapi masing-masing puasa hukum sendiri. Hanjit malam sah Ramadan tanit ke puasa 20 dikurang hura tu yang kan singa. Hanjit. Hati untuk singa malam nyonit. Dulu sah malam lusa nit. Dulu saraya malam lusa raya nit. Jadi terkediran biasa tua mua yang enggak anjurkan malam pun di samping tanit puasa ke singa juga tanit puasa untuk 20 hura Ramadan. Dan tanit untuk puasa Ramadan penuh. Yang untuk ilah kan, untuk ilah seandainya tua nit tetap sah puasa tanya menurut mazhab Maliki. Kemudian baca tu dalam bulan Ramadan tanya enggak anjurkan giyu baca doa pujian itu alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang dan tanya sering baca doa di sembahyang enggak pasti karuh kero yang juga amalan yang enggak anjurkan berbanyak dalam bulan Ramadan. Mungkin yang mentang yang penting ada gertah galim baginya be ana muamain dia. Depan ada doa oleh berbuka puasa. Nya kata gabung mendum biasanya Allahumma lakasumtu wa ala rizqika aftartu yang pina urang bermasalah. Kai pegah hadilah pegah ana dali. Nampak kata tulis je mendum ya yang nadali bawanya kata tulis je nampak. Itu zahabat dam'u wa utalatil uruku wa sabatal ajru insyaallah taala. Sebab saat berbuka puasa saat mustajabahan dalam hadis innalis saim inda fitrihi da'watun mustajabah. Maka dah manfaatkan. Biasa masyarakat tanya menjelang kena berbuka lalai batrah. Ya kan? Timratinya geduk batrah dia akalan urun lewat berjalan. Jadi atanya tak pegak perubahan baca-baca. Kan hanjut. Minimal 10 minit tu atau 5 minit yang kau berdetak. 10 minit tu kena azan maghrib, duduk bersama keluarga baca doa-doanya. Kerana doa wati-wati mustajabah.
Saat-saat mustajabah doa. Di paling tidak nak peningkatan ibadat puasa tanyo. Sampai karak tahu bahawa Allah mentang gigi jamu nak peningkatan saja. Guna peningkatan bacu. Bebas hal-hal dunia dia dah tingkatkan kan. Ibadat kah anda dah tingkatkan. Mungkin dan mentang sebagai program pengajian ronyo nyo mungkin karena kaitan dengan Ramadan tanyo tapri untuk sementara insyaallah le huru raya ta lanjutkan pengajian tanyo kembali. Dan sebagai pemateri selamanya nyona kata-kata yang menyinggung perasaan ataupun sikap yang hana berkenan mohon berbanyak maaf. Mudah-mudahan dalam bulan Ramadannya baikna hal-hal yang membuat tanyo berdosa di hadapan Allah dan taharap Allah moga-moga ibadat puasa kalinya baik dah tingkatkan dari puasa awam menjadi puasa khawas. Karena puasa khawas yang memiliki potensi untuk dah tingkatkan dengan terjaga anggota tubuh tanyo daripada yang harum, jaga mata, jaga punyung, jaga lidah dan jaga anggota tubuh yang lain. Namanya puasa khawasul khawas yang biasa khususiat kepada para nabi dan para wali yang jiuh baca batai